Баршаңызға сәлем, армысыздар. Всем привет, как ваши дела? И мы продолжаем. Меня не было 2 недели, я аж немножко отвыкла. Что мы делаем? Мы читаем сказки на казахском языке, переводим их на русский язык. Кто практикует казахский, кто хочет подтянуть его, лучше понять казахскую речь, как строятся слова, будет очень полезное видео для вас. Будут комментарии, буду комментировать, где-то пояснять непонятные словосочетания и так и далее. Так, сегодняшняя сказка у нас будет про гадкого утенка. Ну, очень тоже известная сказка. Также я его постаралась сделать компактным, чтобы было вам тоже комфортно смотреть его. Надеюсь, будет где-то 20-30 минут от силы. Итак, гадкий утенок, казахша ұсқынсыз үйрек. Ұсқынсыз имеется в виду гадкий, то есть некрасивый. Вот это все синонимы. Ұсқын вообще имеет в виду, вообще в понимании, как бы сказать, не то, что лицо. Ұсқын это вообще не то, чтобы лицо, как вот это выглядит, да, что-то, мы говорим, бұның ұсқыны қандай, мысалы, как это вообще выглядит, да, вот это вот, то есть, можно тоже в этом контексте. Но тут имеется в виду ұсқынсыз, то есть он вообще неважно выглядит, какой-то вот некрасивый, вот в этом понимании, да, гадковато, действительно, гадкий утенок. Үйрек у нас утка, утенок, вообще мы балапан, все птицы, мы их цепляют, да, там цыпленок, утенок, то есть вот так вот делится на русском языке. У нас в основном балапаны, то есть детеныш какой-то птицы, да, то есть мы поэтому үйрек оставили. Үйрек это вообще утка. Үйрек. Итак, поехали. Бір ана үйрек балапандарымен қауышуын күтіп, жұмыртқаларын басып отырды. Бір ана үйрек, одна мама утка, балапандарымен қауышуын күтіп. Қауышу это встретиться, еще как бы имеется в виду вот такая вот прям очень долгожданная встреча, где хочется прям обнять, вот это прям қауысу называется, қауышуын күтіп ждать, то есть одна мама утка очень сильно ждала встречу со своими детьми, да, балапандары, это вот у нас как раз утята, в данном случае это утята у нас детки, да. Уақыты келгенде балапандар жұмыртқаларды жарып шыға бастапты. Уақыты келгенде, когда пришло время, балапандар, утята, или детки, жұмыртқаларды жарып, жұмыртқалар это у нас яйцо, жұмыртқа, жұмыртқалар, множественное число, жарып это вот трескались, да, то есть когда пришло время, утята трескали вот это яйцо и вылуплялись. Шыға бастапты, то есть вылуплялись. Шығу это не только вылупляться, да, это вообще из чего-то выйти. Тут имеется в виду вылуплялись, да. Алайда басқаларына қарағанда үлкенірек және сырлау бір жұмыртқа әлі жарыла қоймап еді. Алайда, однако, басқаларына қарағанда, по сравнению с другими, да, басқа это другие, қарағанда это вот смотреть, то есть по сравнению с другими, со сравнением или как үлкенірек побольше, және сырлау. Сыр это серый, то есть он был еще темнее, да. Бір жұмыртқа, одно яйцо, жарыла қоймап еді, еще не треснуло. Жарло это вот трескаться, қоймап еді, не трескался. Что тебе? Быстро забери все, что нужно. Ну что тебе нужно? Нет, закрой дверь и кухню тоже закрой, шумят. Не заходите, ладно? Бірақ соңында одан да балапанның басы көрінді. Но соңында, сон это конец, соңында в конце, одан да и от него тоже
балапанның утенка басы, голова көрінді, показалось. То есть и в конце это тоже, видимо, треснул, да, и показалась голова утенка. Бұл балапан өзгеше, ұсқынсыздау болып туылды. Бұл балапан, этот утенок, өзгеше. Өзгеше это имеется в виду не такой, как все, да? Өзгеше имеется в виду какой-то другой. Вот, другой можно перевести. Отличительный, вот, өзге это вот что-то другое, что-то не похожее на все. Ұсқынсыздау, опять же, некрасивый, болып туылды, родился. Болып, то есть так он родился. Такой родился, да? Мүмкін өзгерер, деді ана үйрек. Мүмкін өзгерер, мүмкін это возможно, өзгерер поменяется. Өзгеру меняться, өзгерер это как такое надеждой, да, говорят. Мүмкін өзгерер, возможно, изменится, говорит мама утка. Уақыт өте келе балапанның түрі де, түсі де өзгере қоймады. Уақыт өте келе, пройдя некоторое время, балапанның утенка түрі, то есть лицо, либо вообще как вид, да, его, вид можно перевести. Түрі де, түсі де, то есть түс это у нас цвет, түрі это вот вид, то есть и внешне, и цветом өзгере қоймады, он не поменялся, не стал меняться. Сол ауладағы барлық құс жануарлар сорлы балапанды бір жақтырмапты-мыс. Сол ауладағы, аула это у нас улица, либо дворик. То есть тут имеется в виду двор, да, вот этот птичий двор или как вот. Сол ауладағы барлық құс жануарлар, все птицы и звери на этого дворика, сорлы балапанды, бедного птенца, бір жақтырмапты. Жақтыру это нравится, то есть не то чтобы нравится, вот, ну да, наверное, все-таки нравится. Жақтырмау, ұнамау, можно сказать, нравится, а жақтырмау это вот, ұнамайды, это вот прям явно мне не нравится. Жақтырмайды, вот он мне что-то как-то не нравится, вот это вот. В этом плане, да? Ну, тоже имеется в виду один смысл, да, не нравится. То есть эти птицы и звери на этом дворике бедного птенчика бір жақтырмапты. Ну, они его как бы не нравились ему, да? Жақтырмапты мыс. Мыс это вот как в русской речи есть мол. Молу не понравился он им, ну вот это в плане мыс. Байғұс балапанды ұсқынсыз үйрек деп атап кетіпті. Байғұс, сорлы, все это как бы синонимы, все обозначает бедный, но сорлы немножко грубовато, такое очень, ну не нужно говорить, просто байғұс как-то более мягко. Байғұс балапанды, бедного птенчика, ұсқынсыз үйрек деп атап кетіпті. Прозвали гадким утенком. Ұсқынсыз үйрек бұл ауладан тыным таппаған соң алысқа жол тартуды жөн көреді. Ұсқынсыз үйрек, гадкий утенок, бұл ауладан, то есть с этого дворика тыным таппаған соң, тыным табу это вот успокоение, да, найти какое-то спокойствие, а бұл таппады, то есть он тыным таппаған соң, так как он не нашел какое-то успокоение в этом, ну ему было некомфортно, да, с этого дворика, алысқа, в далекий путь, алысқа жол тартуда, то есть отправился в далекий путь. Жөн көру это значит решил, что так правильнее. Жөн это вот правильно, көру это вот видеть, да, то есть он так подумал, что так будет правильно. Қайда барарын білмей, көзі көрген жаққа жүре беріпті. Қайда барарын білмей, қайда, куда, барарын, пойти,
Можно сказать баратынын. Кайда баратынын, без разницы, можно сказать баратынын. Кайда барарын білмей, не зная, куда идти, көзі көрген жаққа. Көзі көрген жақ — это у нас устойчивое словосочетание, куда глаза глядят, да? Жүре беріпті, пошел, куда глаза глядят. Кеш қарайған сон әбден шаршап тоқтайды. Кеш қарайған сон, кеш қараю — это когда солнце начало садиться. Әбден шаршап, очень устав, тоқтайды, остановился. Бір жағынан қорқыныш, бір жағында аштық. Бір жағында, жақ — это у нас сторона, жақ — это у нас еще челюсть, но тут вообще просторно, да? Бір жағында, с одной стороны, қорқыныш, страх, бір жағында аштық, с одной стороны голод. Аштық — это голод. Аш. Менің қарным аш, я очень голоден, можно сказать. Істер амалы болмаған сон, ұсқынсыз үйрек қалың жерде, ұсқынсыз үйрек қалың ұйқыға кетеді. Извиняюсь. Істер амалы болмаған сон, істеу — это что-то делать, амал — это какие-то действия, то есть он не знает, что делать. Істер амалы имеется в виду не знает, что делать. Білмеген сон, болмаған сон, да? Істер амалы болмаған сон, то есть так как нечего было делать, он не знал, да, что делать. Ұсқынсыз үйрек, гадкий утенок, қалың ұйқыға кетеді, уходит в глубокий сон, то есть идет спать. Сейчас, секунду. Мен оянып, бір кішкентай көлшіктің жағасында екенін түсінеді. Таңертең, утром оянып, проснувшись, бір кішкентай, видно, маленькое, көлшік — это у нас, көл — это у нас озеро, көлшік — это такое маленькое озеро, да? Көлшіктің жағасында, жаға — это тоже синоним. Жаға есть воротник, жаға есть берег. Тут берег, да, на берегу маленького озера екенін түсінеді. Он понимает, что он вот возле берега, да, когда проснулся утром. Ол жерде жабайы үйректер жүзіп жүр екен. Ол жерде, на этом месте, жабайы үйректер, это дикие гуси, говорю, дикие утки, жүзіп жүр. Жүзу — это плавать, жүзіп жүр, ну, то есть плавают. Он понимает, что дикие утки здесь плавают, да? Ага. Өзін таныстырғысы келген ол, мылтық дыбысынан селк етіп, ол жерден тез арада қашып кетеді. Өзін таныстырғысы келген ол, өзін, себя, таныстыру — это знакомиться, знакомить, таныстырғысы келген, то есть он себя хочет познакомить, да, знакомиться. Мы обычно говорим, можно познакомиться, танысуға болады ма? Немесе говорят, приятно познакомиться, танысқаныма қуаныштымын. То есть это вот такие базовые слова, можете записать, запомнить. Так, өзін таныстырғысы келген ол, то есть себя познакомить хотел он. Мылтық дыбысынан селк етіп, мылтық — это у нас ружье, дыбысы — это звук, селк етіп — это вот испуг, да? Селк — это вот это. Селк етіп, то есть он вздрогнул, да, или там испугался от звука ружья. Ол жерден, с этого места, тез арада қашып кетеді, очень быстро убежал. Қашу — это бегать, то есть қашып кету, убежал. Біраз уақыт өткен соң, кішкентай үйрек бір фермадан бірақ шықты. Біраз өткен соң, пройдя некоторое время, біраз уақыт өткен соң, пройдя некоторое время, кішкентай үйрек, маленький утенок, бір фермадан бірақ шықты. Бірақ шықты имеется в виду, брак у нас же, помните, я говорила, это но переводится как но, то-то там. Брак, лай бумай, да, там. Но тут имеется в виду брак шықты, это прям одно словосочетание. Брак шықты, то есть он очутился. Он очутился
на ферме, да, на какой-то ферме. Ага. Ол ферманың қожайыны үйректі тамақтандырып, өзіне қалдыруға тырысты. Ол ферманың қожайыны это у нас хозяин. То есть хозяин этой фермы үйректі тамақтандырып, покормил этого утенка. Тамақтану это кушать. То есть мен тамақтанып алайын. То есть давайте я покушаю. Тамақ ішіп алайын тоже можно сказать. Можно тамақтанып алайын. Үйректі тамақтандырып, покормил утенка, өзіне қалдыруға тырысты. И хотела оставить себе. Қалдыру оставить, тырысты, пытался. То есть пытался оставить себе. Да, вот этот хозяин. Бірақ ұсқынсыз үйрек көлді аңсап, ферманы тастап кетуге бел буды. Бірақ, однако, вот опять же, но, да, или однако, ұсқынсыз үйрек, гадкий утенок, көлді аңсап, көлді, озеро, ансап это хотел, да, вот это мечтать, или хотеть, или желать, вот это желал, наверное, больше подходит. Он желал на озеро, гадкий утенок, ферманы тастап кетуге, оставить ферму, бел буды, это, ну, опять же, такое словосочетание устойчивое, у нас, кажется, уже было, переводится как решился. То есть он решил оставить ферму, потому что он желал озеро, да? Жападан жалғыз өмір сүріп жатты. Нет, что-то я это перепутал. Жападан жалғыз өмір сүріп үйреніп қалған үйрек біраз уақыт көлшік маңайынан шықпай қойды. Жападан жалғыз это обозначает в одиночестве, очень прям привык, да? Өмір сүріп үйреніп қалған, өмір сүру это жить, үйреніп қалған привыкший. То есть привыкший жить в одиночестве утенок, үйрек, біраз уақыт, некоторое время көлшік маңайынан шықпай қойды. Көлшік маңайынан, то есть вокруг этого озера шықпай қойды, не уходил с этого места. То есть сайда үйдің қасынан шықпай қойды, это означает все еще вокруг дома ходит этот человек. Вот это значение шықпай қою. Көп уақыт өтіп жатты. Ал ұсқынсыз үйрек өзінің өзгергенін тіпті білмейтін еді. Арада между этими, да, ара это, арасы это вот между, да, вот, да, қағаз бен гүлдің арасында, вы можете так выражаться, арасында, например, менің қолым бар, да, сол сияқты арада между этим көп уақыт өтіп, прошло много времени, өтіп жатты, проходило много времени. Ал ұсқынсыз үйрек, гадкий утенок өзінің өзгергенін, өзгеру это меняться, то, что он меняется, тіпті білмейтін еді, совсем не знал. То есть он даже не чувствовал, не знал, что он, оказывается, меняется. Көктем келе, жағадан шыққан үйрек аққулардың ұшып келгенін көріп таң қалады. Көктем келе, подходит весна, да, уже весна наступает. Жағадан шыққан, жага это берег, шыққан үйрек, то есть почему-то он выходит с берега, ну, скорее всего, больше имеется в виду к озеру, да, үйрек, аққулардың ұшып, аққу это у нас лебеди, аққу-лебедь, аққулар-лебеди, аққулардың ұшып келгенін көріп, да, увидел, что прилетели лебеди. Ұшып келгенін көріп, таң қалады. Таң қалу это у нас удивляться. Да, таң қалу точно удивляться, больше, кажется, не то аналога. Бұндай сұлулықты көрмеген үйрек бұл керемет құстармен достасқысы келеді. Бұндай сұлулықты, такую красоту көрмеген, не видевший утенок үйрек бұл керемет құстармен, с этими прекрасными керемет, да, птицами, құстармен
достасқысы келеді. Дос – это друг, достасу – это подружиться, достық – это дружба. Достасқысы келеді, хочет подружиться. Алайда өзін бұл құстардың қасында өте ұсқынсыз, дөрекі санап біраз іркіліп қалады. Алайда, однако, өзін, себя бұл құстардың қасында, қасында, это вот рядом с этими птицами, өте ұсқынсыз, очень гадким и грубым, дөрекі – это грубо, говорят, дөрекі сөйлеме, не груби, да? Можете так говорить. Дөрекі санап – это считать можно как и что-то считать, там, деньги, цифры, да, тоже санау, и считать мнение, там, подумать, это тоже будет санап, то есть считаю, я так думаю, тоже санап. То есть он посчитал себя очень грубым и гадким, да, рядом с этими прекрасными птицами, и браз іркіліп қалады, некоторое время іркіліп, то есть он вот задержался, да, вот он не знал, метался, думал, подойти, не подойти, вот это іркіліп қалады. Көңіл күйе түскен үйрек мойнын салбыратып қалған кезде су бетінен өзінің жүзін көріп аң-таң болып қалыпты. Көңіл күй – это настроение. Вообще, если разделить это слово, көңіл – это, наверное, как душа или, да, это душа, а күй – это көңіл, или это вот настроение тоже, или душа. Душа – это жан. Көңіл имеется в виду, например, говорят, көңіліне қарау керек, да, адамның көңіліне қарау керек. То есть нужно посмотреть на ощущение, на настроение человека, да, как он себя чувствует, да, чтобы там не обидеть, что-нибудь не ляпнуть, вот это көңілі. Көңіл күй – это отдельно у нас на дом бреда, наверное, все знают күй. Көңіл күй – это одно слово, как настроение, в общем, хотела его этого, ну ладно, одно и то же, кажется, да? Көңіл күйе түскен, түсу – это падать, то есть он был без настроения, утенок. Көңіл күйе түскен үйрек, без настроения, как его, утка, да, или утенок, который был без настроения, мойн – это у нас шея, салбрату – это что-то вот в подвешенном состоянии, а тут имеется в виду мойн салбрату, то есть он вот так вот сделал, наклонился, да? Мойн салбрату, или еще мойн салбрату – это тоже такое уже устойчивое выражение, когда у кого-то нет настроения, не просто говорят көңіл күйің жоқ қой, а говорят мойн салбырап кетіпті ғой, то есть ты что-то какой-то весь грустный, да, тоже в этом плане. То есть, а тут прям в прямом тексте мойнын салбыратып қалған кезде, когда он опустил свою голову, шею, да, или голову, су бетінен на воде, на отражение, беты это поверхность воды, но имеется в виду тут одно отражение, да, от этого отражения воды, өзінің жүзін, жүз это лицо, он увидел свое лицо, көріп, да, увидев, аң-таң болып қалады, аң-таң это очень удивился, да, аң-таң болып қалу, он очень удивился, увидев свое лицо, когда он опустил свою шею, потому что у него не было настроения. Мы так назад пошли. Солай, ұсқынсыз үйрегіміз жас аққуға айналып, кербез құсқа таныпты. Солай, таким образом, ұсқынсыз үйрегіміз, наш гостю утенок, жас аққуға айналып, айналу это превратиться, превратившись в молодого лебедя, кербез құс атаныпты. Кербез это тоже синоним красоты, то есть сулу, кербез, әдемі. У нас вообще на слово красоты очень много слов. Кербез это тоже такое очень такое статная, очень красивая птица, да? Кербез құс атаныпты, стал,
красивой птицей. Вот. Ну, сказка получилась очень краткой, но это даже хорошо, долго времени не тратить, потому что когда действительно мне пишут вот первое, почему-то все попадают на первое видео про Золушку, а там я аж на 50 с чем-то минут его сняла, еще первые там 9-10 минут я представлялась, и мне там комментарий пишут, что я якобы очень долго начинаю и очень долгое видео. Я это все сразу же исправила, сразу же поняла, потому что когда я смотрю видео на YouTube, я тоже не люблю, когда долго начинается, перематываю, где уже все понятно. Вот. Надеюсь, вам понравилось. Пишите ваши комментарии. Сегодня я аж немножко распереживалась, потому что 2 недели у меня был отпуск, но надеюсь, все было хорошо. Курс Кенчи, увидимся. Сау, здорово.